Tuan-tuan dan puan-puan, baru tadi aku ada mengikuti satu video dalam YouTube yang mengatakan dalam Bible Kristen Nabi Isa atau Yesus tidak pernah mengakui yang dia Tuhan atau anak Tuhan. Jadi macam mana ikut dia tahu yang dia Tuhan, sedangkan Yesus tidak pernah ada tulisan dalam Bible mengatakan dia Tuhan. Macam mana boleh bisa Yesus disembah jadi Tuhan? Ada yang berkata tidak perlu dia mengakui dia Tuhan, sebab walaupun dia tidak mengakui yang dia Tuhan, dia masih Tuhan. Ini pelik. Umpama cerita dulu ada setengah manusia menyembah lembu. Lembu dia ada kata yang dia Tuhan, tapi manusia dengan hasutan setan mereka menyembah lembu. Samalah kalau sekiranya Yesus tidak pernah mengakui dia Tuhan, orang Kristen sembah dia, umpama menyembah sesuatu yang tidak mengaku yang dia Tuhan dalam kitab suci orang Kristen, sedangkan dalam kitab suci orang Islam Tuhan Allah berkali-kali mengatakan yang dia Tuhan, tiada Tuhan selain dia. Berkali-kali ayat ini dapat dibaca dalam kitab suci orang Islam. Tetapi kitab suci orang Kristen tidak ada pun Yesus mengaku yang dia Tuhan, tapi orang Kristen menyembah dia. Itu saya katakan tadi, umpama kaum yang menyembah lembu itu tidak pernah kata yang dia Tuhan, masih juga mereka sembah lembu sebagai Tuhan mereka. Sama lah itu. Jadi orang Kristen bertungkus lumus mencari ayat yang boleh mereka gunakan pakai, yang mengatakan Isa mengaku yang dia Tuhan. Ada satu ayat dalam bahasa Inggrisnya I am, saya, artinya saya. Ayat ini berbunyi macam ini: sebelum Nabi Ibrahim adalah saya. Jadi inilah mereka gunakan sebagai satu ayat yang mengatakan
Nabi Isa mengaku yang dia Tuhan. Perkataan I am, saya. Ini saya apa? Hanya putus begitu saja, saya. Itulah peliklah, yang betul lah orang Kristen menyembah Yesus tanpa Yesus mengaku yang dia Tuhan. Samalah seperti kaum yang menyembah lembu, yang lembu tidak bercakap pun yang dia Tuhan. Sedangkan Firaun sendiri yang mengaku dia Tuhan, dia bercakap yang dia Tuhan. Siapa yang tidak menyembah dia, dia bunuh. Tapi bukanlah dia Tuhan. Sebab satu cabaran Nabi Musa mencabar untuk tanding, untuk lawan tanding ke saktian Fir'aun melawan dengan Musa. Lalu Fir'aun ini membawa ahli-ahli sihir dia. Ahli sihir dia membuat ular dengan sihir. Nabi Musa dengan tongkat dia lempar jadi ular. Jadi ular Nabi Musa ini makan ular yang dibuat oleh ahli sihir. Selepas melihat kejadian ini, ahli sihir pun mengaku kalah dan mengaku yang Tuhan sebenar adalah Tuhan Nabi Musa. Jadi Fir'aun amat marah. Lalu mereka bunuh. Fir'aun bunuh ahli sihir ini sebab tidak mengaku yang Fir'aun bukan Tuhan. Itulah cerita seorang yang mengaku dia Tuhan dan minta disembah. Lain pula hal Yesus, dia tidak mengaku yang dia Tuhan, disembah. Dia tidak pernah mengaku, dalam kitab pun tidak ada disembah. Seperti umpama kaum yang menyembah lembu, lembu tidak berkata apa-apa, yang dia Tuhan disembah. Berpikirlah. Ini saya mengajak untuk berpikir supaya dapat dibetulkan akidah yang salah, jadi diperbetulkan. Sebab selagi kita hidup, selagi itu kita boleh bertaubat. Tapi setelah mati, apa yang kita percaya masa kita hidup, itulah saja, tidak dapat diubah lagi. Jadi dalam hari pembicaraan atau the day of judgment, kita akan disoal, siapa Tuhan kamu? Kalau kamu kata
Yesus, sekiranya kamu masuk neraka, kamu akan disuruh mana Tuhan yang kamu sembah dulu, minta tolonglah kepada Dia untuk melepaskan kamu. Jadi masa itu Yesus berkata yang Dia tidak pernah mengaku yang Dia Tuhan. Mereka hanya menyembah sesuatu yang Dia tidak pernah mengaku yang Dia Tuhan. Jadi Yesus tidak dapat disalahkan. Yang disalahkan itulah yang menyesatkan dan yang disalahkan sendirilah, yang tidak menggunakan pikiran mencari kebenaran dan tidak mau bertobat sebelum nyawa dicabut. Tidak dapat lari, itulah Tuhan yang sebenar berkata kamu akan diseksa dan tidak akan dapat lepas daripada siksaan. Dan itulah kamu disuruh cari orang menolong kamu, Tuhan yang kamu sembah masa kamu hidup di dunia untuk tolong. Jadi bagaimana kalau Dia bukan Tuhan? Tentu tidak ada kuasa. Itulah serba sedikit saya menjemputlah kamu berpikir sedalam-dalamnya, belajar dari banyak orang yang sebenarnya berpikir apa yang terjadi dalam dunia ini penuh penipuan. Agama yang benar ditipu, jadi disalahkan. Dari zaman Nabi dahulu, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, itulah sebabnya Nabi ini diturunkan oleh Tuhan untuk mengajar manusia. Bila sudah betul, jadi disalah. Mula-mula dulu Nabi Adam, berapa tahun orang ini hanya menyembah Tuhan yang sebenar. Lama-lama berubah menjadi menyembah berhala, sebab manusia masa itu diajar oleh syaitan membuat patung. Jadi mereka ada orang yang baik-baik. Patung yang mereka buat ini untuk mengenang jasa orang yang baik-baik. Jadi diorang buatlah patung. Lama-lama melihat patung ini jadi sembahan mereka. Itulah cerita pasal berhala. Dulu sebelum Islam, orang Arab menyembah berhala namanya Baal. Baal ini adalah patung orang baik-baik.
jadi sembah. Itulah cerita serba sedikit. Banyak penyelewengan berlaku dalam dunia ini. Sedangkan Nabi Isa mengajar agama yang benar, tapi diseleweng oleh musuh dia. Yang mengajar yang lain daripada apa yang diajar oleh Yesus. Masa Nabi Muhammad pun ada Nabi palsu, tapi Nabi Muhammad sudah berpesan pada orang Islam untuk menyerang Nabi palsu. Jadi berlakulah peperangan dengan Nabi palsu. Bila Nabi wafat atau meninggal, banyaklah Nabi palsu ini, bukan 1 sampai 12 orang Nabi palsu mengaku yang mereka Nabi dan membuat ajaran yang bukan ajaran Nabi. Dan baguslah masa itu orang Islam ada askar untuk melawan Nabi palsu. Masa zaman Yesus susah, Yesus tidak membuat askar sendiri. Sebab masa itu kerajaan Rom kuat dan Yesus lahir dalam negeri yang dikuasai oleh Rom. Jadi keluarnya Nabi palsu tidak dapat dilawan, sebab Nabi palsu ini didukung oleh kerajaan Rom masa itu. Jadi apa yang berlaku, pengikut Nabi Isa diseksa, dibunuh, dan 12 orang apostel hampir semua terbunuh. Ada 1 orang saja yang hidup sampai panjang umur. Mungkin dia bersembunyi menghilangkan diri, jadi diam-diam, jadi dia boleh hidup. Mana yang berjuang untuk menegakkan agama Nabi Isa sebenar, habis dibunuh. Kitab-kitab mereka dibuat peraturan, siapa yang memiliki kitab Injil sebenar akan dihukum bunuh. Dan masa itu ajaran Paul diiktiraf sebagai agama yang diakui oleh kerajaan Rom. Sampailah zaman pertengahan, sampai mereka punya kuasa politik. Dulu mula-mula negeri Spanyol itu dikuasai oleh orang Islam. Lepas itu dalam tahun 1492
1400 ataupun 1500 Masehi, kekuatan orang Eropah, orang Kristen mula kuat dan memusnahkan kerajaan Islam. Sampailah tahun 1800 di mana negeri-negeri sebelah Asia ditakluk oleh negeri-negeri Eropah. Tujuan mereka adalah bisnis, tapi di belakang itu yang sebenarnya adalah peperangan. Macam negeri Spanyol menyerang Filipina, dan dulunya orang Filipina itu beragama Islam. Lepas itu datang Spanyol, orang Filipina bertukar agama jadi agama Kristen, dan mana-mana orang Filipina yang berjuang tidak menyerah. Mereka tinggal di Mindanao. Disitulah tempat asal usul orang Filipina sebelum Spanyol menyerang negeri Filipina. Itulah serba sedikit cerita bagaimana dunia ini boleh ditukar daripada mempercayai agama yang benar jadi mempercayai agama yang salah ataupun ajaran yang salah. Bukan itu saja, pada di negeri Arab juga masa itu ada pahaman ahli sunnah. Lepas itu ada lagi pahaman Wahabi. Jadi yang Saudi Arabia dulu dikuasai oleh ahli sunnah bertukar jadi kuasa oleh Wahabi, karena Wahabi didukung oleh kuasa Barat. Itulah cara dorang melemahkan kuasa Islam sebenar dengan memihakkan kepada satu pahaman yang tidak benar. Sekianlah saja tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana bersama mendengar cerita saya malam ini.